Үтүө күнүнэн эпиргэ Саха сирин информационный биэри күнүскү таһаартан көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин бүгүҥҥү биэригэ. Бүгүҥҥүтэ республикаҕа ойуур баһаардарын уустук быһыытын сибээстээн ыксаллаах быһыы биллэрилиннэ. Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскай куоракка айылҕа гааһынан сапраапкалыыр көһө сылдьар сыыдам станция үлэтин Ил Дархан Айсен Николаев көрдө. Уус Алдан улууһун оҕолоро оҕуруоту көрөргө-истэргэ үөрэнэллэр. Бүгүҥҥүтэ республикаҕа ойуур баһаардарын уустук быһыытынан сибээстээн ыксаллаах быһыы биллэрилиннэ. Ааспыт күнүгэр республикаҕа уопсай түөртэн сыалай үс гектар иэннээх аҕыс саҥа ойуур баһаар билэтиннэ. Ону тэҥэ 18 баһаар умуруордулар, уот түөрт аҥаар тыһыынча гектар иэннээх сири хабар. Бүгүн сарсыардаҕаҥҥы туругунан эрэгийиэҥҥэ 38 сыалай 6 тыһыынча гектар иэннээх түрдүн сэттэ ойуур баһаара баара биллэр. Онтон 16-тын умуллара сылдьаллар. 15 улууска уонна Дьокуускай куоракка баһаартан сэрэтии бэрээдэгэ тутуһуллар. Ойуур баһаардарын мурууруга уопсайа 598 киһи уонна 23 техникэ үлэлиир. От ыйын 9 күнүгэр 16 түөрт аҥаар чааска Алдан өрүскэ 5 киһилээх оҥочо түҥнэстибитин туһунан иһитиннэрии Саха Республикатын быыһыыр улууспатыгар киирбит. Алданнааҕы көрдүүр быыһыыр отряд начальнига Гришин биэрбит чахчыларынан Угуйаат Угуйаан бөһүөлэгиттэн 25 километрдээх сиргэ өрүскэ мотуордаах оп оҥочо түҥнэстибит. Оҥочоҕо биэс киһи баарыттан биир киһи бэйэтэ кытылга тахсыбыт, атыттар ханна бааллара биллибэт. Быыһыыр көрдүүр үлэлэр бэҕэһээҥиттэн саҕаламмыттар. Хатыыстыыртан уонна Угуйаантан иккилии тыынынан көрдөөһүн ыытыллан, барыллааһын быһыытынан оҥочоҕо баар буолуон сөптөөх мал-сал булуллубут. Саха сирэ саахалыннар туруктаах дьиэттэн көһөрүү тэтиминэн биэс бастыҥ регион иһигэр киирдэ. 2019 сылтан республикаҕа 23 тыһыынча ыал саҥа квартира ылбыт. Арассыыйаҕа бу кэм иһигэр инфраструктура для жизни национальнай бырайыагитинэн барыта 16 аҥаар мөлүйүөн квадратный метртэн тахса көһөрүллэн, 408 тыһыынча ыалга олорор условияны тупсарарга кыах биэрдэ. Вице-премьер Марат Хуснуллин бэлиэтээбитинэн аварийнай пуонданы суох оҥорууга тиһиктээх үлэ президент сорудаҕынан ыытыллар уонна гражданнар тупсаҕай олохторун хааччыйарга Арассыыйа тутуу комплексын биир тутаах соругунан хаалар. Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскай куоракка от ыйын 9 күнүгэр Саха нефтегаз акционернай уопсастыба тохсус нүөмэрдээх компримированнай айылҕа гааһынан сапраапкалыыр, көһө сылдьар сыыдам станциятын үлэтин көрдүлэр. Манна Ил Дархан Айсен Николаев сырытта, сиһилии Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Маннык көһө сылдьар сапыраапка гаас уматыгар метаҥҥа көһөрүллүбүт техникалары, ол иһигэр Покровскай, Дьокуускай, Покровскай кардаларыгар уонна улуус иһигэр айанныыр дьону таһар автобустары кэтэх массыыналаах техникалаах дьону эмиэ сапыраапкалыыр буолуохтара. Бу биһи республикабытыгар бу газтаах республикаҕа бу хаҥа сжатый природный газ, компримированный топливо установкалара кэлбиттэригэр, онон биһи улууспутка бу быйыл үчүгэй үлэлэһэн бу маннайгы установка передвижной автомобильной заправочная станция тахсан турда. Бүгүҥҥэттэн бу үлэлиэҕэ. Биһи улууспутугар техника уже метаҥҥа үлэлиир техника баар. Онон биһи билигин бу топливо сыаната ыарааһыныгар бу дьоммутугар улахан күүстээх көмө буолар. Саха нефтегаз СБыт акциялаах уопсастыбата Хаҥалас улууһугар маннык көһө сылдьар газ заправкатын аҕалан транспордаах дьон газ мотордаах уматыкка көһөллөрүгэр табыгастаах условия оҥордо. Уонна улуус тас өттүгэр барбакка заправкаланар кыахтаннылар. Массыыналар в основном биһи саха иригэр пропанны ыһыллар, но там бытан быдан үчүгэй дииллэр. Уонна сыаната чэпчэки. Установка деген только были урут легковой массыыналарга мээн турарбат этилэр. Бу кэнники турар буолбуттар эбит, бу хаҥа этти. А так метанар дук буолуо. Потому что были Сайын котельнайдар үлэ буолуохтарын пропан, жижный пропан производство аҕыйыыр. Ол иһин очередь пята буолар эмиэ газовай заправкаларга. Бензин ыары турар бириэмэтигэр бу метан меаныах олох үчүгэй. Санатар буоллахха, Саханефтегаз СБыт аахсыйалаах уопсастыбата элбэх уматыгынан сапыраапкалыыр станциялара Дьокуускай куоракка уонна Ленскэйгэ бааллар. Онно үгэс курдук сапыраапкалары таһынан айылҕа гааһынан сапыраапкаланыахха сөп уонна электромобиллары эмиэ ииттэрэллэр. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараһап, Хаҥалас улууһа. Дойду үрдүнэн иккитинчи сүүрбэ сэттэ сылга биэнсийэ бары көрүҥүн үрдэтэр былааннаахтар, ол эрээри чопчу болдьоҕо уонна харчыны эбии ааҕыы дойду экэниэмикэтин туругуттан көрөн уларыйыылар киириэхтэрэ. Манна страховой социальнай мунньуллар биэнсийэлэр, ону таһынан байыаннайдар уонна үлэлиир биэнсийэлээхтэр төлөбүрдэрэ киирэллэр. Тохсунньу маҥнайгы күнүттэн страховой биэнсийэни биирдэрэ үрдэтиинэн муҥурдамакка, индексацияны икки түһүмэҕинэн оҥорорго былаанныыллар. Олунньу маҥнайгы уонна муус устар маҥнайгы күннэригэр, онтон социальнай биэнсийэ уруккутун курдук муус устар маҥнайгы күнтэн үрдүөҕэ. Арассыыйаҕа ийэ хапытаала кэлэр сыл олунньу маҥнайгы күнүттэн индексацияланыаҕа. Госдуума сабаҕалыырынан, индексация кэмэ 5 сылы 2% кэриҥэ буолуоҕа. Ол эрээри чопчу сыыппара бу сыллааҕы дьиҥнээх инфляцияттан сиэтэрэн быһаарыллыаҕа. Хаттаан ааҕыы сертификат сууматын да, тобоҕун да таарыйыаҕа, өскөтүн үп-харчы сорҕото туһаныллыбыт буоллаҕына. Тус кабинекка баар суумманы саҥардыы тутатынан оҥоһуллуо, онно туспа сайабылыанньа биэрэр наадата суох. Дьиэҕэ-уокка бүтэр үөрэхтээһиҥҥэ улахан ороскуоту былаанныыр ыалларга болуньутааҕы хаттаан ааҕыны учуоттуур сүбэлэнэр. Республикатааҕы психологическай киин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэри дьиэ кэргэттэригэр көмөнү быыстала суох ыытар. Ааспыт нэдиэлэ иһигэр республикаҕа ону тэҥэ Ростов-на-Дону куорат госпиталыгар 300 киһи психологическай көмөнү ылла. Бу иитинэн 400-тэн тахса биирдиилээн уонна бөлөҕүнэн сессиялар ыытылыннылар, ол иһигэр хатыламмыт консультациялар уонна дьарыктар. Сантан эттэххэ, кииҥҥэ бары кэпсэтиилэр көҥүл, анонимнай уонна конфиденциальнай буолаллар, психолог кытта консультацияҕа псевдонимынан хуруттарыахха сөп. Санатан эттэххэ, ветераннарга уонна кинилэр ойохторугар анаан өйдөбүнньүктэри босхо тарҕатабыт. Ону биһи саайбытыгар хачайдыаххытын сөп, головной кииммитигэр киирэн ылыаххытын сөп. Манна араас аппаратнай ньымалары туттан сеанстарга суруттарыаххытын сөп. Дьокуускайга 31 91 09 нөмэринэн эрийэн үлэ чаһыгар суруттарыаххытын сөп. Мантан улуустааҕы филиалларбытын үлэлэрин эмиэ билсиэххитин сөп. Суһал көмөнү күнүстэри-түүннэри телефон доверие үлэлиир 8 800 135 биэһин. Балыксыт күнүн көрсө бырабыылыста дьиэтигэр бу салаа бастыҥнарын уонна бэтэрээннэрин үөрүүлээх быһыыга-майгыга наҕараадалаатылар. Ольга Балабкина бэлиэтииринэн уу ресурсаларыгар сылдьарга табыгастаах эйгэни итиэннэ балык промышленноһыгар куттала суох буолуу условиятын тэрийии өрөспүүбүлүкэ салалтатыгар биир сүрүн сорук буолар. Билигин Саха сиригэр балык хаһаайыстыбатын сайыннарыыга 2026-35 сылларга анал концепция оҥоһулла сылдьар. Бүгүн күҥҥэ өрөспүүбүлүкэҕэ 1098 кэриҥэ балыктыыр учаастак баар, манна 10 тыһыынчаттан тахса туоннаҕа диэри балыктыыр көҥүллэнэр. Бүгүн наҕараада туттарыахпыт. Правительство наҕараадатын, министерство наҕараадатын уонна Росрыболовство федеральнай наградалары. Бу бэйэлэрин үчүгэйдик көрдөрбүт үлэһиттэргэ уонна балыксыттарга особенно Онтон түгэнин туһанан туох баар балыксыттары барыларын эҕэрдэлиибин. Балык отраслыгар үлэлиир дьону бу бырааһынньыгынан. Эһиил Ньурба улууһугар ыытыллыахтаах тохсус спортивнай оонньууларга анаан Антоновка нэһилиэгэр интернаттаах единоборство саалын тутуута саҕаланна. Тохсус спортивнай оонньуулар иитинэн уопсай үлэ да хаамыытынан сайдыыга улахан хардыы оҥоһуллан, улууска тутуу күүскэ барар. Олорор дьиэтэн саҕалаан стадиоҥҥа тиийэ билигин Ньурба улууһугар барыта 12 эбийиэк тутулла турар. Бу саҕаламмыт единоборство саалатын тутуутугар эбийиэк бастакы олоҕу холбонно бэдэрээччитинэн ПК ДСА тэрилтэ буолла. Эһиил бэс ыйыгар саҥа эбийиэк үлэҕэ киириэхтээх. Билигин 3 тыһыынча киһи олорор Лекатлическай төгүрүччү сыл үлэлиир манежтаах стадион тутулла турар. Так, уонна буллаҕына улахан баараҕай тутуубут физкультурно-оздоровительный комплекс улахан уонна кыра бассейннаах уонна заллардаах эмиэ тутулла турар. Бу маннан бу маннан Толовка бу бастакы тугун түһэрдибит акылаатын Чаппаннаа балтараа тыһыынчалаах федеральный үпкэ спортивнай комплекс ылылла турар Үлэҕэ уонна Күндээдэҕэ спортивнай комплекстар, ону эргэ атын социальнай объектар тутулла. 12 объект бүгүҥҥү күн тура тутулла турар. Чурапчыга Кэбээйи улууһугар ыытыллыбыт өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ыһыаҕын кыайыылаахтарын, кыттыылаахтарын чиэстээтилэр. Чурапчы улууһа сылын ахсын Олоҥхо ыһыаҕар көхтөөх кыттыыны ылан үрдүк ситиһиилэрдээх кэлэр. Ол курдук быйылгы Олоҥхо ыһыаҕар норуот уус-уран оҥоһуктарын күрэһигэр, фольклор дорҕоон түһүлгэтигэр, саха төрүт оонньууларыгар үгүс ситиһиилэннилэр. Олоҥхо ыһыаҕар кэнчээри ыччаттар эмиэ үрдүк ситиһиилэри аҕалан төрүт үгэспит салҕанар инникилээҕин бигэргэттилэр. Маны таһынан олоҥхо толоруутун күрэҕэр Ил Дархан стипендиата Николай Дьячковскай Чаҕыл Сыдьаан уус бастакы миэстэни ылан биир дойдулаахтарыгар үгүс үөрүүнү бэлэхтээтэ. Биир дойдулааҕым Дьяконов Николай Михайлович Чөлөс олоҥхотун олоҥхотун олоҥхолооммун. Олоҥхолооммуттан бу бастаатым. Ол бастаабытым ол сыралаах үлэ кэнниттэн кэлбитэ. Ол курдук туох хас да улууһу кэрийэн, олоҥхо сылдьан, онтон уоппутунан уоппутум түмүгэ буолуо дии саныыбын. Бу үөрэх дьылын биир кэлим экзамен сүрүн ситиһиилээхтик түмүктэннэ, үрдүк баалга экзамен туттарбыт үөрэнээччилэр ахсааннара биллэрдик үрдээтэ. Маны тэҥэ быйыл 500 бааллаах ураты рекорд бэлиэтэннэ. Рособрнадзор иһитиннэриитинэн экзамен компанията штатнай режиминэн ааста. Быйыл 70-тан тахса баалга суруйбут оҕолор ахсааннарыгар рекорд олохтоммута, кинилэр ахсааннара 330 тыһыынчаҕа тиийдэ. Бу былырыыҥҥы көрдөрүүттэн 52 тыһыынчанан элбэх. Сүрүн рекордунан Москва олохтооҕо Екатерина Малкова биир кэлим экзамени 500 баллга туттарда. Маннык көрдөрүү 25 сыл иһигэр аан бастаан буолла. Уус Алдан улууһун оҕолоро оҕуруоту көрөргө-истэргэ үөрэнэллэр экологическай хайысхалаах лааҕырга хас оҕо сылдьар. Үүнэр көлүөнэ үлэннэн иитиллэрин сөбүлээтэ дуо? Бу туһунан биирдэлээҕим Айаал Молокотин кэпсиир. Өҥүрүк куйааһы аахсыбакка Мүрүтээҕи эдэр натуралистар ыстаансыйатыгар оҕолор үөрэ-көтө кэлэллэр. Кинилэр икки нэдиэлэ устата быһа-хата үлэлиэхтэрэ, экологическай иитиини ылыахтара. Оҕолор интэриэһиргииллэр, заявление төрөппүттэр үксэ бу оҕону именно трудовойга үөрэтэргэ диэн сыаллаах суруктаах биһиэхэ киллэрэ сатыыллар. Айылҕаны үөрэтэр буоллахпыт дии. Уонна биология, химия, география өттүнэн үксэ үлэ барар. Ачча саастары иҥэн хайдаҕый? Саастара буоллаҕына биһи 9 саастартан 15 саастарыгар дылы сылдьаллар. Быйыл ыстаансыйаҕа 17 оҕо сылдьар. Оҕолор лааҕыры олус сөбүлүүллэр. Кинилэр кэккэлэригэр бэл диэтэр хаһыс да сылларын суруттара сылдьааччылар бааллар. Мин бу лааҕырга икки сылбын сылдьабын, үлэлиирбин наһаа сөбүлүүбүн, уу катабыт, айылҕа туһунан үөрэнэбит. Занятие ыыталлар, мин лааҕыры наһаа сөбүлүүбүн. Юнарскай станция үчүгэй баҕайы. Кинилэр үлэнэн эрэ муҥурдамматтар. Тулалыыр эйгэни, айылҕаны таптыы, харыстыы үөрэнэллэр. Уна экологияҕа үөрэтэллэр манна. Манна наһаа үчүгэй оҕолор бааллар. Уонна манна аны элбэх араанай Тох үөнээллэр Үүнээйилэри үөрэтэҕийтэ. Үөрэтэҕиһа. Михаил Пришвин балык ууга талаһарыныы киһиэхэ төрөөбүт дойдута күндү. Айылҕаны харыстыыр буоллаххына, төрөөбүт дойдугун харыстыыгын диэн этиитин бу оҕолор инникитин тутуһан олороллоругар эрэниэххэ. Айаан Булукутин Саха телевидениетэ Уус Алдан. Күнүскү онуммут инник, көрсүөххэ диэри.